La aldea. Hola amigos de la aldea, estamos aquí trabajando con el Daico en fuera de la aldea. Y bueno, el video de ahora es para hablarles sobre la tos de perrera. Es una enfermedad bastante común que está ahorita en todo Quito, en varios sectores. Y bueno, le pedimos a nuestro doctor, a Patricio Fuentes, que nos ayude un poco con información acerca de la tos de perrera, qué debemos saber. Y son cosas muy útiles para no alarmarnos. Eh, la famosa tos de perreras o rinotraqueitis infecciosa es una enfermedad vírica, lo que quiere decir es que es producida por virus. Eh, el periodo de incubación es de 1 a 14 días y la duración es de 28 días desde que aparecen los síntomas, que es la tos. Es una infección de las vías superiores altas, laringe, y eso produce esa tos que no cede y hay que esperar simplemente que pase, esperar que no se complique con otras enfermedades como pulmonías, neumonías. O sea, hay que tenerles abrigados en lugares donde no se mojen, donde no les dé el viento, y llamar al veterinario para que dé un tratamiento eh, preventivo para que no se empeore. La rinotraqueitis es una de las enfermedades más contagiosas que existe y es difícil erradicación. Se la conoce como tos de perreras porque en las perreras es donde se aglomeran animales y ahí se contaminan. Pero ahora en Quito en especial, si pasa un perro delante de su casa o delante de donde están los perros, esos virus vuelan y inmediatamente se contaminan. Es Es, mortal. Ventajosamente, la rinotraqueitis infecciosa no es mortal, a menos que se agrave por otras condiciones. Pero, pero como enfermedad, como sola la enfermedad, no es mortal. Dejan de comer, hay un poco de depresión, pero no se mueren. Los síntomas de la tos de perrera. Ya, aparecen justamente cuando el paciente comienza a toser. El cliente, el dueño del perro, lo primero que dice es, el perro se atora con algo, se ha comido un hueso y está atrancado, que dice vulgarmente, le abren la boca, meten el dedo y no hay nada. O sea, y la tos persiste, persiste, persiste se le oye de lejos. Entonces está cada rato tosiendo, como que se atorara. Entonces, ese es el síntoma de la tos de perreras. Y el tratamiento. Bueno, cada colega tiene su forma de tratar, pero lo ideal, en mi caso, es yo les trato con un expectorante, cualquier bronquiolítico que haga que salga la flema, y un antiinflamatorio inyectable para que se desinflame la laringe y la tráquea, y listo. Ese es el tratamiento. Es algo manejable, no es así de escandalizarse que el perro se muere, que llevemos jaques, sueros, no. Solamente ni siquiera antibióticos. Todas las enfermedades víricas no se tratan con antibióticos porque los virus no se mueren ante los antibióticos. Entonces, el ponerles otro tipo de medicación es simplemente complementario. O sea, no necesita más que pasar los 28 días, inclusive sin medicación puede sobrevivir. O sea, puede pasar ya, tos. Lo que hacemos es mejorar el estado de ánimo, que no esté cada rato tosiendo, ni que se complique con taponarse los pulmones con la misma flema que él produce. Y le vuelve a dar, o sea, es una enfermedad como la gripe en los humanos o No, si es realmente una tos de perreras, ya no le vuelve a dar los virus. Atacan igual que la viruela, que el sarampión, que el parvo, que el moquillo. Les da una vez y ya se quedan vacunas, se quedan inmunes. Ya no les vuelve a dar. si es que les volviera a dar algo similar, ya no es rinotraqueitis. No, ya no tenemos que hablar de una tos de perreras, puede ser una tos producida por cualquier otro factor. A menos que el diagnóstico primero haya estado equivocado, que es difícil que alguien se equivoque porque la tos de perreras le conoce todo el mundo. Gracias, doctor.